Gusto mo make-upan ta ka? Lagyan kita kilay? Same tayo o walang kilay? Gusto mo lagyan kita kilay? Hindi, gagawin ko lang yan. Gusto mo? Yes? Gusto mo lagyan kilay? Hindi, mahal. Yes? Oh, lagyan no. No. Oh, tingnan mo oh. Walang kilay, same tayo, walang kilay. So you want?